Predškolci Deja, Vasilije, Konstantin i Mila o prvom srpskom arhijepiskopu znaju i Sveti Sava je bio najmlađi srpski princ i zvali su ga Rastko Nemanjić. On napravio u Grčku manastir. I je li tamo živeo? Da. Znam da se on zamonašio u crkvu i bio je najmlađi princ. On je gradio bolnice i crkve i škole. Školska slava Savindan sa decom iz predškolske grupe u osnovnoj školi Vuk Karadžić obeležena je radionicom i u Narodnoj biblioteci u Pirotu. Radionica uz slavski kolač. Deca su ucrtala lik Svetog Save. Cilj svih radionica je da se deca bolje upoznaju sa bibliotekom i da jednostavno shvate da u biblioteci se ne dolazi samo po knjigu, nego da ovde ima i raznih drugih sadržaja, najviše radionica koje radimo sa najmlađima, ali da mogu i da dođu da sede, da pročitaju nešto, da se druže, da razmenjuju neka svoje iskustva. Konkretno vezano za ovu radionicu, sa decom smo razgovarali o Svetom Savi, zatim smo pročitali par priča i sada deca ilustruju to o čemu smo razgovarali. Imamo i jako lepu izložbu u atrijumu biblioteke koja je posvećena Svetom Savi. Predškolci su obišli i dečje odeljenje i dobili članske karte biblioteke. Radionice sa decom su jedan od najboljih puteva do novih čitalaca jer se deca posle njih sve češće vraćaju u biblioteku, kažu iz ove ustanove.